Nappaassuarmit kræftimit eqqugaasimassup nunarput qimallugu peqqissariartortinneqarnerani qanigisaasup ataatsip ilaatinneqarnissaanut Sisimiuni Neriuffiup ikinngutai Sisimiuni ilaasortaminut aningaasanik tapiissuteqartarpoq, tapiinermullu ataatsimut 10.000 koruunit tunniunneqartarlutik. Qinnuteqartut namminneq aalajangertussaavaat billetsimut tapiiffigineqassanerluni, nerisaqarnermut imaluunniit ineqarnermut tapiissuteqarfigineqassanerluni. Tapiiffigineqarnissamut periarfissat pingasut uterfigeqqissavagut. Tapiiffigineqassagaannili nappaassuarmit eqqugaasoq Neriuffiup ikinngutaanut ilaasortaasariaqartoq amerlasuut ilisimasanngilaat. Immaqa qaammarsaatigineqannginnera sivitsorluni imatut inissinniarneqalerami nammineq ilaasortaagami ila aappani taanna napparsimasoq ilaasortaanngitsoq akiliutitinniarsaralutik. Siunertaa taamaannginnami uuma. Napparsimasoq ilaasortaasussaagami. Qassiiliortoqartarami ilaa soorlu paasinerlullugu. Taama peqqunanngikkaluaqigamik. Erseqqissaatigisaratsigu ilaasortaat pisussaaffia taannaasoq. Imaanngitsoq ilaa aappaasoq. Ilaasortaaguni aappi ilaasortaanngitsoq taamaaliortissagaa taanna erseqqissaatigiinnarpara. Tassa imaappoq eqqugaasup aapparisaa imaluunniit ilaqutaa ilaasortaagaluarluni eqqugaasimannginnami tapiiffigineqarsinnaanngilaq. Tamanna paatsuungassutigineqartarsimappat paasititsiniaaneq sanngiiffigineqarsimanerluni. Sanngiiffiginngikkaluarparput ataatsimiigiaqqusigaangatta kajumittut ikittarnermi ataatsimiigiaqqusinermi. Ingerlatinniartuartuuarput taanna aamma. Agnes Johnsen nappaassuarmit eqqugaasimasunut qanigisaannullu Neriuffik Sisimiuni oqaloqatiginnittartuuvoq. Neriuffiullu ikinngutaasa aningaasanik tapiisarnerinut tunngasut ilisimaneqarpallaartanngitsut oqaloqatiginninnermini naammattoorsinnaasarpai. Amerlasuutigut tikinneqartarput tamakku apeqqutit, napparsimalersimasup immaqa ilisimaarigaringisai ilisimatitsissutitut tunniunneqartarput. Soorunami aamma aggerluta oqaloqatiginnikkiartoraangatta ulluinnarni pisunut apeqqutinik apeqquteqaraangat nassuiaassuteqarfigisarpagut. Neriuffiup ikinngutai kajumissuseq aallaavigalugu suliniaqatigiiffiuvoq, ilaasortallu 200 sinneqartut ukiumut 50 koruunimik akiliuteqartarnerisa saniatigut katersuiniartarnikkut aningaasalersorneqartarluni. Katersuiniartarneq ajornakusoorsinnaasaraluartoq tapiiffigineqarnissami qinnuteqartut tamarmik taperneqarsinnaasarput. Kisianni aamma nappaat nangeqqissappat aamma qinnuteqaqqissinnaavoq aamma taanna napparsimasoq. Magdalene Lennartip oqaatigereeraatut tapiiffigineqarnissamik qinnuteqartup immikkoortillugit billetsimut nerisaqarnissamut ineqarnissamulluunniit aningaasat atugassani qinnuteqaatigisinnaavai. Assersuutigalugu Danmarkiliaqataanermi billetsi nammineq akilersimagaanni nerisaqarnissamut imaluunniit ineqarnissamut aamma immikkoortillugit tapiiffigineqarnissamik qinnuteqartoqarsinnaavoq. Kisianni taanna ineqarnermut ilagineqartarneq ajornartorsiutaavoq anisitaasoortaramik napparsimmavimmut unittoqaraangat ajornartorsiutaavoq taanna Danmarkimiittut. Napparsimasup qanigisaa ilaatillugu amerlasuutigut qanigisaasoq inissaqartilluni peqqissartut illuanneeqataasinnaasarpoq piffissalli ilaani allamut nooqquneqartariaqartarluni. Anigallartinneqassaaq namminerlu inissarsiorluni pissutigalugu uku peqqissariarlutik tikittut taakkua siullerpaavillutik ineqartinneqartussaammata kalaallit peqqissaavianni. Taanna paatsoorneqartartoq malugisarparput amerlasuunik. Kisianni tassa una peqqissartunut angerlarsimaffiummat taava peqqissartut amerlasoorparujussuanngorlutik tikippata peqqissariartut Danmarkimut. Taava ilagisara taanna anisariaqassaaq namminerlu privatimik inissarsiussalluni. Qanigisaasorli peqqissartut illuanni inissaqaqqileruni tassani ineqaqqilersinnaasoq Agnesip oqaatigaa. Nappaassuarmit eqqugaasimasunut qanigisaasunullu oqaloqatiginnittarneq Neriuffik Sisimiuneersut peqqissaavimmilu sulisut eqqugaasimasunik sullissisartut peqatigiillutik ingerlattarpaat. Oqaloqatiginnittarnermilu periaaseq Agnes Johnsenip erseqqissaateqarfigerusuppaa. Paasinikuuarput aamma napparsimalersimasut ilaat isumaqartartut uagut nammineerluta napparsimalersimasumut ornigutissasugut. Kisianni taamaannginnami, napparsimavimmiut nipangiussusaatitaapput, soorunami aamma uagut nipangiussusaatitaavugut, aatsaat napparsimalersimasoq pisariaqartitsiguni taava oqaloqatigiinnittartumut saaffiginnissaa uagut napparsimalersimasoq saaffigisinnaanngilarput imaluunniit ornissinnaanngilarput oqaloqatigiumallugulu. Tassani napparsimasumut ataqqinninneq soorunami pingaarnerpaajuvoq napparsimasup nammineerluni saaffigissavaatigut pisariaqartitsiguni oqaloqateqarnissaminik. Maniitsumi arsaattarfiup ivigaraasalerlugu qallerniarneranut suliaqarsiinngitsutigut kommunimi ilaasortanit isumaqatiginngissulaasoq malunnarpoq. Arsaattarfiup ivigaraasaqqanik qallernissaata suliarinera ukioq manna aallartinneqartussaagaluartoq oqaatigineqarpoq. Tamannalumi upernaaq innuttaasunut ataatsimiititsinermi aamma neriorsuutigineqarpoq. Arsaattarfiup ivigaraasaqqanik qallernissaanut periarfissat maanna imaalipput. Arsaattarfimmut pioreersumut inissillugu ataatalu tungaanut, tassa Maniitsup avannaata tungaanut, illoqarfiup allissutissaa suliariitigalugu periarfissaq taanna maannakkut atorunnaarsinneqarpoq. Sisamanngorneq novembarip qulingiluaani arsaattarfissaq pillugu teknikkimut avatangiisinullu ataatsimiititaliaq innuttaasunit ataatsimiititsimmat oqallinneq uummarissoq ingerlanneqarpoq. Aalajangerniarnerput, eqqortumik oqaatigiinnarlugu imaannaanngilaarsimavoq. Kisianni qujanartumik tassa innuttaasut suleqatigerusuppagut arsaattarfiup maani ivigaraasalernissaanut tunngasumik, imaluunniit suliaq naammassiniassammat. Pusiat seminaarinitsinni aningaasanik immikkoortissoqarsimavoq, 10 millionit missaanniipput taakkua aningaasat sunngiffimmi allatigullu atorneqarsinnaasut massakkut Maniitsup aningaasaatigivaat soorlu arsaattarfinnut allanullu sammisaqartitsinissamut atorsinnaasut. Taava nunatsinni unammissagutta pissartanngortoqassappat, inersimasut pissartanngussappata, KAK-minngaanniit allagartigaat malillugit arsaattarfik mikinerpaamik takissuseqassaaq 90 meteri. Mikinerpaamillu silissuseqassalluni 45 meteri. Taavalu annerpaamik takissuseqassalluni 120 meteri. Minnerpaamillu silissuseqassalluni 90 meteri. Tassa taakkua piumasaqaataapput nunatsinni pissartanngorniuttoqassappat atugassat. Mille Motzoni taavalu unammersuarnivinni finalini piumasaqaataalissasoq ivigaraasini arsaattarfiit pinngitsoornatik atorneqassasut. Una aappalaartumik titarnilik tassa FIFA malillugu piumasaqaatit. Det er mindstemålet for FIFA. Det er FIFA-anbefaling, ja. Tassa taanna piumasaqaat malinneqassaaq nunanut allanut maani Maniitsumi unammisoqassagaluarpat. Taava qorsuk, uani qorsummi titarnilik tassaavoq taavani arsaattarfimmi ivigaraasalersinnaasoq, ivigaraasamik qallersinnaasoq. Tassa taannalu angissuseqarpoq 60 gange 106 meteri. Taavani arsaattarfimmi ivigaraasaq taamatut angitigissaaq. Taava una tungujortoq tassaavoq nunatsinni pissartanngorniuttoqavissappat tassa inersimasut eqqarsaatigalugit KAK-minngaanniit piumasaqaatit minnerpaaffissaat. Una aappaluttoq. Pissagutsigu ikioqatigiittariaqarpugut. Ukioq manna allaat GM-ernissaralugu utoqqasaat unitsiinnarnikuuaat arsaattarfimmik suliarineqassammat. Attorneqarpa? Nå, ataasinnguamilluunniit nivaariarneqanngilaq. Aaqqissuunneqanngilaq. Meeqqat, arnat, inersimasut, utoqqasaat tamaasa taama ukioq manna silami arsanngitsoorput. Inerisaasoqarniarmanngooq. Kisianni aamma taanna pinngilaq. Ila ineriartornerunngilaq, kinguariartorneruvoq, sineriak taama ingerlarsorsuataartoq, Sisimiuni SAK-kkulluunniit ingerlanngillat, S-68-ikkut sapaatip akunnerinnanngoraangat katersipallakkunik Maniitsumut anguniukkiassapput, imaluunniit Maniitsormi Sisimiuniikkapallassapput, Mille Motzimullu angunniullutik. Taava meeqqanut 8,6 ungasissava. Maniitsumiissinnaanngilaq, Sisimiuniissinnaanngilaq, ivigaasaqqanik qallerneqarnikuunnginnami. Taamaammat eqqarsaatigisariaqarparput illoqarfilernusaatiinnapajunnata ineriartorneq timersorneq ataatsimut isigalugu aaqqiisoqartariaqalerpoq. Taanna ilungersorluta anguniassavarput. Kommunalbestyrelsi maaniittugut, neriuppunga aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaqatitta avaniittut aamma taanna tapersersulerumaaraat suut pinerpoq akerliukannerami oqaatigilluinnarlugu. Allaat oqalullutik Qeqqata Kommuniani unammisarfissaa tassa naammappoq. Maniitsumigut meeqqat allallu unammiartortarumaarput. Taamatut oqaluttoqarpoq. Ataatsimiititsinermi najuuttuni tamakkiisumik isumaqatigiissutigineqarpoq arsaattarfik anneq kissaatigineqartoq, taannalu 12,8 millionit missaanni akeqassasoq missingerneqarsimavoq. Kommunalbestyrelsip novembarip 20-ata kingorna Maniitsumi ataatsimiinnissaminni aappaagumut aningaasanut missingersuusiassap naammassisarnerani arsaattarfissap qanoq angitiginissaa aalajangissavaa. Haluu, illit isiginnaartartoq maanna atuffaatilaarniarpakkit, tassaana tallimanngornermi Aasiaat atuakkanik atorniartarfianni arnarpassuit meeqqeriveqarfinni assigiinngitsuni sulisut kufferteerarpassuillu tungujortut takussaasut, ilaa immaqaku aallalerlutik poortuisimasut, atagu kuffertip imai alakkalaariartigit. Naa, nipera aaqqilaariarlugu. Tassaana Aasianni peqqinnissaqarfimmi meeqqerisut atuakkanik atorniartarfik suleqatigalugu kufferteeqqanik pilersitsisimasut meeqqat atuakkanik soqutiginnilernissaat oqalunnermullu ilinniutissaattut atuagassaannik pinnguassaannik ukioqanngitsuniit meeqqat arfinilinnit ukiullit tikillugit atuffassissutissat oqallorissaatissat ilinniutissallu pilersissimagaat. Aasianni meeqqerisut angajoqqaanngorlaanik ataatsimoortitsisarnerminni suliniutigisimavaat atuakkanik meeqqaniit anginerulaanut tulluuttunik atuakkanik pissarsinissartik. Taamaalillutik angajoqqaanut agguattalersimallugit atuakkat atuffassissutissat. Taassuma malitsigisaanik maanna kufferteeqqanik pilersitsillutik meeqqeriveqarfinni atugassanik. Taakkua meeqqat oqalunniarneranut taavalu atuakkat ulluinnarsiutaalernerulernissaannut, taakkua iluaqutissatut takorluugarigatsigit. Soorlu ulluinnarni nalunngilagut angajoqqaarpassuit atuakkanik meeqqatik atuffattaraat. Taava kisianni aamma una imaqarnerulertikkusullutigu atuariaaseq. Atuakkanik immaqa sammisaqarneq imaqarnerulertikkusullutigu taamatut siuarsaaqataarusulluta neqerorusiornikuuvugut pikkorissaarartoqarnissaanut. Kufferteeqqallu pilersinniarlugit aningaasaliisussarsiorsimapput. Aningaasaateqarfinnut aningaasanut qinnuteqarnikuuvugut kuffertit taakkua pilersinnissaannut. Taava kuffertit imarivai atuakkat. Taavalu pinngussat tassunga atuakkamut naleqqussinnaassut. Kufferteerannguit tungujortut atuakkamik pinnguanik soqutiginartunik immerneratigut meeqqat sammisaqaqatigiinnissaannut ilikkartitsissutissatut sakkussaqalerput. Meeqqat peqatigisinnaanera taavalu oqalunniarnera itinerusumik peqataaffiginissaa tassa imaappoq ineriartornissaa pillugu itinerusumik. Taavalu siusissukkut immaqa atuakkanik soqutiginninnernissaa eqqarsaatigalugu. Atualernissaminnut taamaalilluni piareersimanerusutut misigisimasinnaavugut. Meeqqerivik Tikiusaamiik Pilup pikkorissaqataasoq kufferteeqqat atornissaat misileqarsimalerpaa. Atuagaartaa tigullugu meeqqanut attuatillugu malugitissinnaavarput. Atuakkap saqqaa qalipaataa suna tamarmi atorneqarsinnaavoq. Qimmeq assersuut atuakkamiippoq qimmeq. Taava aamma bamsitaqarsinnaavoq. Aana qimmeq attuatillugu malugitissinnaavarput. Immaqa aamma qimmeq toqqoriarlugu meeqqanut ujartittaarsinnaavarput. Ullumikkut ilikkagarput timitalerlugu atuakkat atorneqarsinnaanissaat. pinngussallu. Oqaasiliorluni atorneqarsinnaasut assiliartaqarput bogstavit malillugit. Soorlu ammarsinnaavakka uani takusinnaavunga. Taaguutitsiniarnermut atorsinnaavarput timmiaq. Meeqqat oqalunnerat malillugit immaqa oqarsinnaavoq 10-ooq. Taava immaqa aajuna aamma 7. Meeraq ullut tamaasa atuakkamik takusaqartillugu. Imaanngitsoq piffissaq annertoorsuusariaqanngitsoq. Immaqa 10-15 minutsit missaanni meeraq atuffakkaanni eqqumanerani uernalinnginnerani aamma taanna sammisaqaqatigalugu, immaqa atuffatiinnarnagu atuakkat immaqa qanoq imaqarnersoq oqaloqatigalugu tassuuna angajoqqaatut aamma immaqaluunniit inersimasutut atuakkamik aamma soqutiginarsaaqataalluta taanna ingerlanneqarsinnaapput taakkua. Taava ukua atorlugit arfineq-marluk takutissinnaavakka. Assigiinngitsorpassuarnut atorsinnaavagut qalipaataanut allaat uani, Vava atuariartorpoq, atuartut suut atortarpa, sorpassuusinnaapput aamma. Aamma tassaniippoq kufferti iluani qallunaatut kalaallisullu atuakkat. Imaappoq meeqqerivinni immaqa børnehaveni taakkua atorneqarsinnaapput. Qallunaajarartaqarunik immaqaluunniit marlunnik oqaasilinnik meeqqaniittuuteqarunik. Kisianni aamma kalaaliaqqanut atorneqarsinnaapput imaassinnaavoq atualeruni immaqa qallunaatuulaarsinnaasut. Aasiaat, Kangaatsiaq, Qeqertarsuaq, Qasigiannguit nunaqarfiilu ilanngullugit meeqqeriveqarfiit piffissap ingerlanerani tamarmik kufferteeqqanik agguaassiffigineqarumaarput atornissaanullu ilitsersuunneqarlutik. Erininarpoq meeqqanut sammitinnissaat. Suliffinnut eqqarsaatikka pisariaqarput erininarnermut meeqqanut sammitissallugu. Taava aamma ingerlatitseqqiinissara naatsorsuutigivara suleqatinnut ilikkartikkusukkakku pissarsiagut annertugamik.